hengke faika ang te kaisa ketal video tubui norok ni bekhano tongthok marana bagai tini ni video ongkha kaisa music album no tui asang no sathai tabuk jora magna khayawi video no logic magic te kisa mosla rui chenglai sinai hello bhai khana di tu ni da bo sao ni ne hamjama buri rok phan tong khe abo phan ing situ tam hi dari boleh bahasa yang ai hai tabuk ni jugo asek sanskari balak rok nuk thogya darani bagi kisa hengke ba ani mo kolok borok sa borok tobu ne kisa nai nei di angkhe jajak sungu bin no ni borok bono jajago amo to kaham kok no mutual understanding tong haifa no kaijak na se hengke to ma sajak lai ne ble yang go mani sa khanya no bono kisa wan suna nang bile ani tai mungsa sajak nai kirikha ani bo kerikha belai kheno chaya ma fani bagai wan sungna nango botangai bujia kok no bahasa yang kita nih je sasaran mana apa nih kasih damo ubida finally bo kisa interest mankha te norok basai no bonu khana damo ubida bo okok khanai besike tong thokjaka kalibari ni lo manna rok tongna deal khaijak hengke anggo burini foto kebang ma pen repo dai tu mang to nengki sanai nei da neng jajak khe khana no thanglai sinai tang kai Fia ba ang basi ni character sajaka nok ni borok ni bagai wan sugu bukha kaham haifan of photo kabang male daitu bana nanyata naisi nai bai glak amu bo boro tu buhun male pen drive tabuk ba smartphone ni juk whatsapp ti no naharimano phone bo kuri henaya haifan of basi pen drive tlangai asek hasal ma thangai pen drive photo kabang ma dawi tu bukha abagai ang sao bukha kaham hanei Scan khaina di virus tongnai si gari hengke bacteria phano tongmanu hengke nayok pen drive mankha o tabuk khe nai sinai amte yakho takuk te bukuk song norok ni wansung mungno sola dai tondi iko photo se nayu photo Sia hangke ba ma misilai ni ta fia ba kaisa feedback re namu sumani resab mani starting anglia sujako khana toglia siang khele bezau tongu raincoat ok da sumjak nai di amu tongkhai siangu Bujia enggo angbo bini kokthai bujia enggo nini kokthai no taisa bujiri resab na ba Beri ni khorang le at least clear buju tam saitong hambai tu da beri bujiri resab ma bagai Beri taisa modern ta mobile phone ni upyog khaina rango basi belai kosto khaika haisi Tamo amo battery kri hai kuno se bujia tam resap tong khorang se khaya khorang te kisa bari rikhe sanai Beri no hai hambai ma yafaro bono ya resap nai no bujinai jat khe resap ma bagai Tabuk sik jora norok nukmani hengke jalani imang belai kheno advance imang te kaisa kok basi no norok nukhna bo ready tongu tamoni bagai norok saimia hengke neng jajak khe khana no thanglai sinai tang kai Tabuk kok hengke nayok tu thui tongku boto saya ko ang beri no sajak kha hanai hengke ready ngi tamo lap tangi ready ngi tong tabuk jala thumani basa woi beri no sajak ya hani sake tewai seri kanslai na nanglak da sia ba basi saimano nayok sajak kha hanai tangai henmale basi bo o imango tongmani tabuk kebang ma borok basi no nugyang tong khana ang bo nugya bahai ke nugnai ba bosi camera romjak hengke I bono camera woman bini bagai se tini o imang ni scene rok no nugo कुछ भी overacting ni bagai masa puisa cut imang ni nayok naikino nukma ulo jeng phaika tabuk muk thango imang sinmani kok saya norok nukhna borok richum kani ready ngai paijak tabuk khe borok beri ni nogo thanglai sinai
Tongradi, bahai gari salok tongmabo oro masai tongphayuka. Imang sunugui tongkhana bele omuni suba. Gari salok frule imang ronugui hamlaiglak. Omoba kepalo birman nangna pala sibla. O traffic police rok bo tabu khenugia gari salok tutui imang nugui tongmani. Te kaisa kok ang puila bo saka. Jelani khorang battery paija khayung suka tabukle. Tiro kisa khari rekhe sakhamu. Ihi kubino. Oparto ang bujiman liya bo tamo saka. Tamo jani nugui da tamo hun saka. कुछ भी Hablia ani kunjuo ani da kunju biki bangkha sidu. Nok saro kok thai sarjak nini naithok nugai amti da lyrics angle amti no khnao chaya nong mano lyrics belai kothin bla ruchapna kostong tong khnata amti no matong bla akon naithok nugoi da ase kok thai ma sarka amo bo nok saro tamo mairong da sari rohor tok rong sa phai dihinai naithok khane asik bo kok thai ta sardi ulo bui khana ke nozor nangnai si Jalani volume taisa bari khawro battery rok charge ri phaikena haifan ang bin kok bujia mic rok se hamiang khana amo mic ni sidus kok kerei taisa furu mic kaham bai resap manu te kaisa kok imang ni nayok bai naikino naina seleka abagai muk thango thangsinai tabu muk thango phainok phaikya gari bo thakjak mane bari ni nogo sok paikya driver kaham haisi experience ganang bo imang go gari chaloge asek lama kolokma kaham kerengke sok paikya besek lama kolokma chalokha amule anggo saimia Tongadi jalani dara ka phalia aha dukhoni kok office rogo belai no bijing nata extra samung khaina Hai botamo sekang sa tamo nayok no damria sabo basi no kya bose nuklia bose asek beri nai rimani asek kosto khai pen drive photo kubang ma daire phaimani Bekhano narak maya soton jagai tongfu mane biang soton jagamo tolada sakada na debra yagra do jesa phaching phano engtheng ang solution nai puila hingke je mani bai soton jago kheteng dekhai jesa phano sujakok rasiredi haike phano engya hingke pinjra bisingo chobai talarei tondi te kaisa kok cha kasang na angho kunugya phayani phaimani cha kasang khari bahayang nai muthungui tumna nangmani Kajakna senayo hungke bahai kakna ba aro taisa kakna ni naya han saitong tabuk senayok bai naikino muk thango nuksu imang namorong no naina seleka akaikha tabuk se saipai drop imang senuk laukha belai kheno talented thuyafa no saldi boro asugui no imang nugui manu o khabo te silia papuri tamode borok ni kha sidda muito belai bai sil khaijakna abagui no sia haya khe tuinung khe no siu uf busik se bukha santiman tuinung khe kisingui kesangui thangu Omo hungke zabra saka Titanic ni scene সমুদ্র রকরি ইংলিশি চালাংসিউ এন আছে খাসিয়া হানি সামানি কাইসা সলিউশন রসিওয়ানা বেলাই খেনো নাংমানি খানো এডুকেশন রিদি borok ni rung nasing tongsiteng angbo thangka khasi rigena ani tei nunggai norok bo tei nunggai khasi ke like button no tei botol bai togoi redi hambai video naima bagai channel subscribe khai redi tebo amte video naina musungkhe malai len te kaisa katal video tata bye bye stay safe